কোম্পানীয়ে, কোম্পানীয়ে সিহঁতৰ হৈ পেলাই পেটৰ কাম কৰে। হয়নে নহয় ৰাইজ? সেইকাৰণে, হয়নে নহয় ৰাইজ? Pini Foundation Day arni nanglitum Karbi Anglong arat aphan kopi a-message si palengtung? Okay. Nelitum pini APHLC political party seven batai throksi a-foundation day lo. Rat aphan nelitum pachini kangtung ke lahelo. Nelitum election pu alam mathakrang nangne. Non APHLC jongsi hai un-ete, APHLC jongsi remdet pulote komatlo aning karong nangji, lasi itum chini nangji. Lapen itum haidet lote komat atumlo kanahok nangji. Kanahok nangji ke Karbi Anglong kapivir kangtung atum bodi. Karbi Anglong nangkacherai thip atumsi halatum helo kanahok nangji. Athema nang halatum nangcherai un-edetpo. APHLC haidet lote. Lake Bongo Sena pen Bihar Sena atum. Itum APHLC haidet lote Bongo Sena pen Bihar Sena helo kaluksan nangji, alanglitum helo kepubat nangji ke. Laso alam Karbi atum chini peme nangji, arat atum chini peme nangji. Jongsi BJP hailo tangte, Congress hailo tangte, CPIML hailo tangte, lake Bongo Sena atum helo ale kelong nangji, Bihar Sena atum helo ale kelong nangji lake. Alanglitum Karbi Anglong cherai det longpo anke. Non het jong la Dododi along mass joining program along penang an APHLC along klembang atum BJP along kachepok atum lapen Stephen Phangcho jong non het jong resign pidet lasi. Laso aputhak nangli pen kopisi? Ajahak atum, Stephen si aphan aning kedokle le Karbi kali pusi alangli kachepeklang. Personal alam pen apotsi alangli ka-resign. Alangli atuke nangvangthujoi ta thek labang ke. Chevangthujoi ta thek labang ke. Lapen ajahak atum kedun atum abang lake ilitum kapangbar, le pangbar vare dak dak hedi. Pini ne api atum ta pecho longledet khangjang. উঠি থকা নাই নেকি? Ili kapithipo. 26ত hedi nangchodet hedi. কাউন্সিলত APHLCৰ চৰকাৰ হ'ব নহয়? আৰে ইমান লাহেকৈ কৈছে। Lasi ilitum হ'ব নাই? আৰু বনাবৰ কাৰণে, আমাৰ কাথাৰ চাহাবক বনাবৰ কাৰণে অখিল দা আৰু মই আপোনালোকৰ ওচৰলৈ আহিছোঁ। 26ত কাউন্সিল হ'ব আমাৰ APHLC, যি কাৰ্বি শিক্ষাৰ কথা ক'ব, চাকৰিৰ কথা ক'ব, PGR, VGR বেলেগ মানুহ আনি ভৰাই দিছে, এইবোৰক উৎখাত কৰা, এভিকশ্যন কৰাৰ কথা ক'ব। তেনেকুৱা এখন চৰকাৰ হ'ব আৰু এইখন কাথাৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত চৰকাৰ হ'ব। Karbi Anglong, Dima Hasao aphan এইটো গেৰাণ্টি। খালি সকলোৱে আমাৰ কাথাৰ দাই কোৱা কথাটো মনত ৰাখিব। সেইকাৰণে আমাক এতিয়া কি লাগে? আমাক লাগে ভাল লিডাৰ। কৰিব পাৰিব। তেখেত চাওক, যোৱা ইলেকশ্যনত তেখেত ডে নাইট এতিয়া এই প্ৰগ্ৰাম ছাকচেছ কৰিবৰ কাৰণে হোৱা নাই। It's a big achievement. আজি আপোনালোকৰ চিনচিয়াৰ কোঅপাৰেশ্যনটো আমাক লাগে, সেইটো লৈ পেলাই আমি আগবাঢ়ি যাম। অলপ বেছি কৈছে নেকি? I hope I'm not taking extra time. Time বেছি। কি হাতা বুলি কয়? কৰোণা হাতা। আৰে তোৰ বাপেকৰ মাথা কৰোণা বজালে চালা। Don't interfere us. Our time has come. Now our young boys, young generation, we are now energetic. আমি ইমান চিঞৰি চিঞৰি কৈ, অখিল গগৈ ডাঙৰীয়াই, মোৰ চিনিয়ৰ কটন কলেজৰ মানুহজনে চিঞৰি চিঞৰি, আণ্টি, আংকেল, দাদা, ককাই, কি sweet sweet word কয় না। কিন্তু যোৱাৰ লগে লগে ছি, ছি, ছি। আমি বাই বাই কৰিব পাৰিম নে নোৱাৰিম? আৰে বাবা, আপুনি চিঞৰে নে দাদা? দিব পাৰিব নে নাই আপোনালোকে? কা চশমা ৱালা? होगा ना? उसको बाय बाय करना है। We will say bye bye. bye bye. Jurkokok bye bye. BJP bye bye. Congress bye bye. JI Kathar long live. JI Kathar long live. Tribal unity long live. All the people present here.